maac caux jienv ninh nyei auv benx yietc dauh mi'aqv. Mbuo buatc ninh nyei dorng jaa nyei gorn-ndoqv dongh naaiv aqv. Mbuo ndaangc njang hnoi hlang hnoi mbuo oix hoqc mingh naaic, mbuo oix zuqc dingc hnyouv ndaangc dorng jaa nyei gorn-ndoqv yiem haaix cuotv daaih, yiem haaix benx daaih. Tin-Hungh zeix lungh ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zeix cuotv nyungc-nyungc saeng-kuv hieh doix, yietc nyungc yietc doix, yietc nyungc yietc doix, yietc nyungc yietc doix. Liuz Tin-Hungh zeix cuotv daaih nyei nyungc-nyungc nzueic maaih eix leiz. Liuz buatc Aa^ndam ganh nduqc dauh lov, dauh lov ndoqc wuov oc, mingh caux juv, mingh caux mbing, maaih dauh juv sic, naaiv buatc ninh ganh nduqc dauh lov hnangv. Mingh caux ndau wuov nyei ziex nyungc hieh zoih maaih doix nzengc. Aa^ndam ganh nduqc dauh lov ndoqc, ndoqc nyei mingh caux deix hieh zoih yiem. Tin-Hungh mangc mangc, mv daaih dauh lov naaic ndoqc deix nyei oc. Dauh lov naaic ndau wuov ndoqc nyei, hnangv naaic yie oix zuqc zeix dauh daaih puix ninh. Yie oix zuqc zeix dauh daaih tengx ninh. Mv zeiz zeix daaih weic haaix nyungc, zeix daaih puix ninh, zeix daaih tengx ninh. Hnangv mbuo mangc ging-waac ndau wuov taux mv yiemc Ging-Sou nor, Aa^ndam ganh hnangv ninh mv ziangx, mv nzoih zunh, mv nzoih zunh maiv dunh yunh. Ninh waac guaav wuov. Meiv Guoqv nyei waac gorngv complete. Complete se zoux ziangx mingh. Kungx Aa^ndam ganh hnangv naaic ninh maiv gaengh ziangx. Tengx ninh zeix, cingx daaih ndau wuov zorqv Aa^ndam bueix njormh mingh, zorqv diuh ninh la'saengx mbungv daaih zeix dauh m'sieqv dorn bun ninh longc, cingx daaih dunh yunh, cingx daaih zoih zunh. Mv zeiz naaic ninh fangx guaav guaav wuov, m'daaih mv ziangx. Hnangv naaic cingx mbuo buatc taux naaiv mbuo hiuv duqv gorngv dunh yunh nyei jauv se kungx yiem Tin-Hungh ganh bun daaih. Dorng jaa nyei jauv se mv zeiz baamh mienh hnamv cuotv daaih. Aa^ndam ganh yaac mv duqv tov mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, maah, nda'maauh yaac maaih yietc doix, nzangc yaac maaih yietc doix, juv yaac maaih yietc doix, mbing nyungc-nyungc maaih yietc doix, yie ni? Ninh maiv gorngv taux gorngv ndau wuov nyei mbuox Tin-Hungh zeix bun ninh, mv baac Tin-Hungh buatc ninh longc, Tin-Hungh ziouc zeix bun ninh. Hnangv naaic mbuo buatc taux dorng jaa nyei gorn-nyuonh dongh naaiv aqv. Liuz baamh mienh oix zuqc bieqc hnyouv. Se gorngv haaix dauh dingc dorng jaa, ninh oix zuqc ei Tin-Hungh bun dorng jaa nyei leiz. Se gorngv ninh dingc daaih yietc liuz maiv longc auv, yietc liuz maiv longc nqox, sueih binc ninh yiem horpc liuz, ninh mv dungx mingh ceux sic, ninh mv dungx mingh zoux cuotv mv luonx horngc nyei jauv. Se gorngv haaix dauh dingc dorng jaa, ninh oix zuqc maaih dorng jaa nyei leiz gunv jienv ninh. Ei naaiv gu'nyuoz mbuo oix hoqc taux dorng jaa nyei leiz camv yiemc nyei, maiv haih gorngv nzengc oc. Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei waac maaih waac-dau bun taux nyungc-nyungc mouz nyungc mbuo qiemx zuqc nyei yiem lungh ndiev. Tin-Hungh nyei waac maaih waac-dau bun taux nyungc-nyungc jauv-louc mbuo buangh yiem lungh ndiev. Se gorngv mbuo zoux ei, mbuo zoux duqv longx, mv baac maaih mienh mv zoux ei. Kungx oix ei ganh nyei hnyouv, ei ganh nyei za'eix, ei ganh nyei ga'qiex, ei ganh nyei qaqv, ei ganh nyei cong-mengh. Dorng jaa nyei gorn-nyuonh, Tin-Hungh ganh zeix liepc dorng jaa nyei jauv. Tin-Hungh buatc m'jangc dorn Aa^ndam ganh hnangv ndoqc haic, liuz ninh ziouc longc ninh ganh nyei za'eix zorqv diuh la'saengx mbungv zeix cuotv yietc dauh auv bun ninh longc. Hnangv naaic cingx jang jiez gorn mbuo nyei sai gorngv, yie nyei m'sieqv dorn se benx yie nyei la'saengx mbungv. Dongh wuov daaih bieqc wuic daauh hnyangx wuov haiz yie hnangv nor gorngv, yie yaac heuc mbuo oix zuqc hnangv nor heuc meih mbuo nyei auv benx mbuo nyei la'saengx mbungv. Se gorngv benx daauh nzunc nor, mbuo haiz nyei daauh nzunc mv bei. Hnangv nor mbuo ndau wuov jangc dorn oix zuqc zieqv gorngv, naaiv Tin-Hungh ceix bun yie nyei sai-doix se yie nyei la'saengx mbungv. Mbuo aengx buatc taux Tin-Hungh dorh dauh m'sieqv dorn daaih bun m'jangc dorn. Tin-Hungh zeix daaih liuz, Tin-Hungh dorh daaih bun ninh. Maaih haaix nyungc eix leiz? Tin-Hungh zeix daaih liuz, Aa^ndam liemh hiuv duqv gorngv ndau wuov maaih dauh m'sieqv dorn, zuov taux Tin-Hungh ganh dorh daaih bun ninh. Eix leiz se mbuo baamh mienh nyei m'zing naaic mangc mv duqv go yietc deix, mbuo mv bieqc hnyouv yietc deix. Tin-Hungh oix zuqc koi mbuo nyei m'zing, koi mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih zieqv duqv, cingx daaih haih bieqc hnyouv gorngv, o, naaiv benx longx fai benx ndau wuov mv lamh longc fai mv lamh longc nyei jauv. Tin-Hungh ganh dorh wuov dauh m'sieqv dorn daaih bun ninh se bun cing gorngv Aa^ndam ganh naaic liemh zungv mv hnamv taux, liemh mv bieqc hnyouv taux dorng jaa nyei jauv. Tin-Hungh oix zuqc fingx ninh, bun ninh hiuv, bun ninh mengh baeqc. Aa^ndam ganh ndoqc haic, maiv puix. Tin-Hungh zeix Haawaa daaih puix ninh. Tin-Hungh zeix Haawaa daaih puix Aa^ndam. Weic haaix diuc longc la'saengx mbungv zeix daaih? Mienh muoz-doic, mbuo daaih wuic daauh nzunc mbuo haiz yie gorngv jiex nyei. Dongh wuov mbuo koi 2006 wuov, se gorngv naaiv benx mbuo daauh nzunc aqv. Weic haaix diuc Tin-Hungh longc la'saengx mbungv zeix yietc dauh m'sieqv dorn bun Aa^ndam longc? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv longc zorqv ndunh m'nqorngv nyei mbungv daaih zeix? Zoux nyungc Tin-Hungh mv longc cing-mborqc nyei mbungv daaih zeix? Zoux nyungc Tin-Hungh mv zorqv naaiv se-cuotv fai haaix ndau, ndiev zaux-ndoqv fai zaux-ndoqv mbuo maaih 10 norm oc. Zoux nyungc Tin-Hungh mv zorqv norm zaux-ndoqv nyei mbungv daaih zeix? Zoux nyungc ninh longc la'saengx mbungv? Tin-Hungh mv longc mbungv yiem m'nqorngv zeix cuotv dauh auv bun Aa^ndam longc weic zuqc mv zeiz oix zeix yietc dauh auv daaih gunv ninh nyei nqox. Tin-Hungh mv zeiz oix zeix yietc dauh auv daaih bun auv gunv nzengc nqox. Tin-Hungh yaac mv zeiz zeix yietc dauh auv longc zaux fai longc cing-mborqc fai longc ndiev cing-jaang nyei mbungv zeix daaih liuz, bun ninh nyei nqox haaix zanc oix caaiv yaac caaiv, oix ndiqv yaac ndiqv. Tin-Hungh yaac mv zeiz hnangv naaic zoux. Tin-Hungh longc la'saengx mbungv zeix. La'saengx mbungv se yiem nitv fatv jiex mba'nziu. La'saengx mbungv se tengx caengx jienv, beu jienv gu'nyuoz, hlan, jaangh, piom, mba'nziu, nyungc-nyungc naaic oix zuqc maaih la'saengx mbungv tengx, tengx zaangv jienv, tengx gem jienv cingx daaih ndau wuov yiem duqv horpc. Se gorngv mv maaih la'saengx mbungv nyungc, gu'nyuoz nyei mau nyei dorngx naaic ninh mv haih yiem mv duqv, ninh yiem mv duqv lauh. Ninh yaac mv haih caengx mv duqv. Hnangv naaic mbuo nyiex ga'naaiv hetv, nyiex ga'naaiv hniev wuov, oix zuqc qiemx zuqc la'saengx mbungv tengx jienv mbuo caengx. Bun cing Tin-Hungh zorqv yietc diuh mbungv nitv fatv jiex mba'nziu, dongh maaih jaax-zinh jiex, dongh tengx duqv jiex, yaac maaih lamh longc jiex, bun Aa^ndam oix zuqc hnamv, se nitv jienv mba'nziu bun Aa^ndam hnamv, ceix, a'hneiv caux jienv maaih buonc dengv. Yiem norm wuic mbuo oix hoqc taux naaic, m'sieqv dorn mv zeiz maaih leiz gunv nzengc m'jangc dorn. M'jangc dorn yaac mv zeiz maaih leiz dorh m'sieqv dorn daaih laanh laanh zanc zanc nyei longc, yaac mv zeiz zoux hoic m'sieqv dorn. Haaix nyungc nitv fatv mba'nziu jiex, wuov nyungc mbuo hnamv jiex. Tin-Hungh cingx daaih zeix m'sieqv dorn yiem m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv. Hnangv nor haaix zanc mbuo buatc taux mbuo nyei auv, mbuo haiz jiex nyei ziangh hoc, mbuo haiz haaix jaax oix zoux mun nyei ziangh hoc, o, naaiv yie nyei la'saengx mbungv maaih lamh longc haic. Yie mv haih zoux ninh nauv. Yie mv haih zoux ninh waaic. Se gorngv yie nyei la'saengx mbungv nauv, yie nyei la'saengx mbungv waaic, yie zungv kouv fih hnangv nyei. Jangx jienv oc. Jangx jienv. Tin-Hungh ganh dorh m'sieqv dorn daaih bun wuov dauh m'jangc dorn. Maiv zeiz, bun cing gorngv mv zeiz Aa^ndam nyei banh zeic. Yiem mbuo deic-bung, yie hiuv duqv nyei, mbuo nyei mienh nyei douh zong naaic, yietv dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo nqox wuov dauh oix zuqc mbenc leiz-geng bun sieqv nyei domh mienh diex maac. Yie nyei diex, ninh cuotv seix daaih nyei domh mienh daic ziouv, ninh ziouc naaic benx jueiv doh naanc la'guaih gan jienv mienh muoz-doic hlo. Ninh lorz buatc nyei maa nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv duqv leiz-geng hnangv nyei. Yie ong-zeiv yaac mv maaih nyaanh mingh bun aqv, mv maaih leiz, nyaanh jaauv leiz-geng aqv. Ninh laengz ninh zoux laanh. Jienv zien naaiv ninh zoux yuoqv, ninh zoux jorng lorqc. Mbuo mienh gorngv zoux laanh, mv zoux laanh yaac jorng gau yuoqv, hnangv gau hnangv zuqc siouc nzengc. Gong-bou ndongc haaix niev mbuo ganh zuqc liuc leiz nzengc. Hnangv duqv laangh duqv yuoqv jorm yuoqv jauv mbuo ganh zuqc zoux taux nzengc. Yie nyei ong-zeiv mingh zoux yuoqv, laengz diev mingh zoux gong, bietv yie nyei maa 12 hnyangx. Weic bietv nyei maa, weic ninh jomc, ninh maiv nyaanh bun ninh laengz zoux gong bietv. Mv baac Aa^ndam, ninh maiv zuqc bun leiz-ging, maiv zuqc bun leiz-pengx, mv maaih haaix nyungc, ninh baeqc baeqc nyei duqv. Ih jaax hnoi hnangv nor, ih jaax hnoi maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh mienh zieqv duqv gorngv, o, Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic. Aeqv, yiem Meiv Guoqv, yie naaiv maiv hiuv, yiem Meiv Guoqv deic-bung dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, bieqc hnyouv Ging-Sou longx nyei mienh, Wuov deix wuov ninh mbuo bungx sieqv nyei ziangh hoc ninh mbuo mv gorngv leiz ging aqv. Ninh mbuo mv gorngv leiz ging aqv. Caux nzengc i bung juangc jienv mbenc, mbenc sung mingh bun sieqv-laangh njien-youh orn-lorqc nyei, mv zuqc qiemx zaeqv ndui-ndui nyei. Maaih deix mbuo gorngv duqv leiz ging jaaix gau, dorng jienv jaa ziangh hoc sieqv-laangh ziex hnyangx nyei zoux gong zornc daaih bietv, ndau wuov jaauv deix zaeqv mv sung. Naaic benx hnamv fai? Se gorngv mbuo hnamv longx nor, nzunc baav naaic zungv hnangv jaax haih hoic zuqc ninh mbuo nyei nor. Liuz dongh yie mv zeiz gorngv heuc mienh muoz oix zuqc hnangv nor zoux, mv baac yie kungx gorngv taux gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih deix mienh hiuv duqv Ging-Sou longx gorngv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix nyei longx bun mbuo, ninh mbuo zieqv duqv naaic liuz, ninh mbuo bungx sieqv nyei ziangh hoc ninh mbuo mv gorngv leiz ging. I bung juangc jienv ceix ninh mbuo nyei jaa, juangc jienv mbenc sung bun ninh mbuo njien-youh orn-lorqc nyei dorng jaa zoux mienh zoux seix mingh. Tin-Hungh bun yie mbuo i hmuangv maaih i dauh dorn caux buo dauh sieqv. Yie mbuo nyei dorn dorng jaa mi'aqv, duqv nyaam daaih. Yie mbuo aav lamh deix duqv benx ong benx buoz. Yie gorngv mbuox yie nyei dorn, Dorn aac, mv gaengh bun yie gox sieqv haic oc. Yie mv gaengh oix benx ong oc. Se gorngv meih duqv gu'nguaaz nor, yie zuqc liemh zeih benx ong norm ziangh hoc aqv. Hnangv naaic yie oix zuqc liouh siaam aqv. Se gorngv mv liouh siaam nor, zoux ong mv nangc hnangv oc. Zoux ong nor zuqc maaih siaam fai oc. Naaiv se yie ganh hnamv hnangv lorqc. Mv zeiz dauh dauh benx ong mienh zuqc liouh siaam lorqc. Nyei dorn mbuo, ninh mbuo zuov jienv nyei, zuov jienv nyei, weic nyei hnyangx zoux sou jienv nangc ziangx. Hnangv naaic, yie mbuo nyei mbuangz, Tin-Hungh yaac mv maaih leiz ging. Ih hnoi yie mbuo bungx yie mbuo sieqv buo dauh, yie mbuo yaac mv gorngv leiz ging. Yie mbuo nyei hmuangv nyei bauv bun yie mbuo fu'jueiv se i nyungc hnangv. Yie taan bun meih mbuo duqv hiuv, i nyungc hnangv. Se gorngv haih tengx duqv mbuo dorh mingh longc, gorngv tengx mv duqv yaac mv benx nyungc. Yie mbuo nyei mauv bun yie mbuo fu'jueiv dorng jaa nyei jauv i nyungc hnangv. Da'yietv nyungc, ninh mbuo oix zuqc longc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv njang caux hmuangx maiv haih juangc jienv yiem. Se gorngv maaih dauh sienx maaih dauh mv sienx naaic, แน่นอน maaih ปัญหา ziangx, maiv haih สมดุล. Maaih dauh oix zoux ganh nyungc, wuov dauh oix zoux ganh nyungc, wuov dauh hnamv ganh nyungc, wuov dauh hnamv ganh nyungc, wuov dauh oix mingh zoux leiz-baaix, wuov dauh mv oix mingh. Fu'jueiv, maaih dauh oix bun mingh, maaih dauh mv oix bun mingh, ciev mingh ciev daaih, daan sienx fim mv doix hnangv, zoux bun hmuangv doic nyei ปัญหา gaux aqv. M'nqorngv butv zeiv gaux aqv. Aengx maaih dingh nyungc jaa jienv nor deix, mv zeiz hungh hec aqv. Hnangv naaic, yie mbuo, yie hmuangv nyei mauv bun yie mbuo fu'jueiv, ninh mbuo nyei cai-doix yietv oix zuqc benx sienx Tin-Hungh mienh, mv baac mv zeiz la'guaih nzuih sienx hnangv. Mv zeiz longc nzuih sienx hnangv, ninh mbuo nyei maengc yaac oix zuqc za'gengh hinc cuotv daaih gorngv, o, ninh mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh, benx Tin-Hungh nyei dorn fai sienx Tin-Hungh mienh nyei sieqv. Da'nyeic, yie mbuo oix bun yie mbuo fu'jueiv nzipc torngx mbuo Iu-Mienh nyei douz zong, yie mbuo oix bun ninh mbuo longc mienh. Liuz bun mbuo haih siou liouh mbuo Iu-Mienh waac, siou liouh Tin-Hungh bun mbuo naaiv fingx mienh. Yie mbuo nyei mauv hnangv nor, mv baac mv hiuv duqv gorngv za'gengh dauh dauh haih benx duqv hnangv naaic. Yie hnamv daaih mienh muoz yaac maaih ziex dauh hnamv hnangv nor, mv baac nziex benx mv duqv hnangv naaic. Maaih deix mbuo nyei fu'jueiv duqv mingh longc caux Janx la'haaix fai, yie yaac mv zeiz gorngv daaih bun mbuo mun hnyouv fai ndau wuov nyei baqv zuqc mbuo haaix dauh nyei hnyouv. Se kungx gorngv taux yie mbuo i hmuangv nyei mauv hnangv nor. Aa^ndam baeqc baeqc nyei duqv Haawaa longc, ninh mv ndortv leiz-ging, mv ndortv leiz-tengx, mv maaih diex maac nyaanh, mv maaih ong-gux nyaanh, mv maaih haaix nyungc. Ninh baeqc baeqc nyei duqv daaih longc bun cing gorngv Tin-Hungh ganh sienv bun ninh, Tin-Hungh ganh mbenc bun ninh. Se gorngv maaih mienh lunx mienh nyei naaiv, yie yaac oix caux mienh lunx mienh gorngv taux maiv dungx huaang taux dorng jaa nyei jauv. Liuz domh mienh yaac mv dungx aapv mbuo nyei fu'jueiv gaanv jienv mingh dorng jaa. Weic naaic ninh hnoi gox loh, ninh hnoi gox korngv naaiv dauh oix ciev beih loh. Duqv hnangv naaic gorngv mbuox mbuo fu'jueiv. Mbuo dorh, mbuo Iu-Mienh haic, ndau wuov kungx za'heix jienv mbuo nyei sieqv benx sieqv-box, maiv haaix dauh oix longc. Ndau wuov nyei yietv maaih deix hnyangx-jeiv liuz, aapv ninh mbuo mingh dorng jaa, aapv ninh mbuo mingh dorng jaa. Hnangv yie nyei ong gorngv yie nor, Yie gorngv jiex mbuo nyei, mv baac yie gorngv nzunc dongh siang deix mv haiz. Yie duqv 12, 13 hnyangx hnangv. Yie mbuo biaux yiem Janx-Lauv deic bieqc taux Taiv deic. Liuz aeqv, lungh muonz yie nyei doic gauh hlo yie wuov deix, ninh mbuo mingh nziaauc sieqv, mingh nziaauc sieqv, mingh nziaauc sieqv, yie yiem biauv, ndau wuov, yiem wuov daaih nzauc hlen hnangv. Mv haih mingh haaix. Yie ong gorngv, Aa yaa, yie mbuo dauh lomh jiu naaic, naaic nyei ngorc maiv mingh aqc nauz laeh. Yie mv mengh baeqc, yie biauv mv maaih lomh miu. Liuz biauv mbuo daaih biux lomh miu. Yie muonz longc muonz hmuangx deix naaiv hnangv nor gorngv aqv. Yie mbuo dauh lomh miu naaic hngongx gau, mv haih mingh lorz nauz ngaatc. Gorngv camv gau yie mv mengh baeqc. Yie dorh jiex waac mingh naaic gaax yie nyei doic. Yie ong gorngv yie mbuo biauv maaih dauh lomh miu hngongx haic, maiv mingh ngaatc nauz. Yie mbuo yaac mv buatc maaih lomh miu. Naaic ninh gorngv haaix nyungc? Yie doic gorngv, Nyutc sin naaiv mbuo naaic nyei hngongx, meih nyei ong gorngv meih maiv mingh nziaauc sieqv nor maah. Ninh hnangv nor gorngv, yie gorngv, Ong aac, aa deix yie zoux mbuo ong mangc. Yie gorngv, Ong aac, zoux yie deix yie zoux mbuo ong mangc. Yie zoux mingh ceuv yie nyei ong-zeiv. Yie zoux mingh ceuv yie nyei ong-zeiv maaiz baac fai baac bun yie nyei. Ceuv yie nyei ong-zeiv maaiz baac bun yie. Weic zuqc yiem sunx naaic mbuo gorngv yiem hmuangx, mbuo nziaauc sieqv yaac zuqc lungh muonz zanc nziaauc deix nyei haah. Lungh hnoi naaic maiv haih buangh haaix dauh. Maaih zuqc zuov hmuangx nzengc wuov nzunc naaiv mbuo cingx daaih mingh lorz sieqv nziaauc. Mbuo mv maaih fai baac dang nor lorz mv buatc lorqc, maiv haih mingh. Zuqc mingh ceuv yie ong-zeiv loh. Ceuv yie ong-zeiv maaiz fai baac dang bun yie. Ceuv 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 gau naaic ninh ziouc maaiz daaih bun jienv yie. Mangc buatc jauv aqv. Se gorngv gorngv jienv mingh naaiv, wuov jauv ndaauv haic, mbuo mv gorngv aqv, gorngv mbuo naaiv jauv. Hnangv naaic, yie jangx zuqc faix nyei ziangh hoc naaic, mbuo yiem mbuo douz zong naaic, domh mienh diex maac ong-gux juangc jienv kuinx mbuo gaanv jienv mingh nziaauc, gaanv jienv mingh nziaauc, dorng jaa nziouv nyei, dorng jaa nziouv nyei. Maaih ziex dauh dorng jienv jaa liuz nor, hietv qangx mingh doqc sou, hietv qangx zoux banh zeic, duqv gu'nguaaz daaih nyiex jienv, maaih dauh ndiux jienv, maaih dauh baeng jienv, maaih dauh cie jienv, maaih dauh deix jaang, maaih dauh hnopv jienv, maaih dauh zueiz zaux zueiz mv bung nyei. Oix mingh haaix yaac maiv haih mingh, jueiv ndiux nzoih nzengc, mingh biungx biouc wuov.